Ia, o le tatou faasalalauga masani foi lenei i le aso Tofi o vaiaso taitasi. Ou te faatalofa atu ai ia te outou le au tusitala, e avea ai au ma sui o lenei foi Vaega Faaupufai e momoli atu ai le faamalo i lenei taeao fou i le maleifua mai i fagogo lelei. Ua tau tuai te isi si a tatou faasalalauga e 11. Masani ona sa ou auai ou te faalogologo i le fefaasoaai o taofi i le Fonousu lea e fai mai Samoa nei. O le toatele o i latou o alii ma tamaitai o lo o galulue i mataupu tau le puipuiga o le siosiomaga o le lalolagi, aemaise suiga o le tau o lo o i ai nei ua avea ma mala numera tasi i le lalolagi atoa e aofia ai ma Samoa. Ia lea la faatoa malolo e fai ia se ipu vevela, a o lea ua ou sau loa e faatino le tatou polokalame. Ae o se fono taua tele na amata i le Aso Gafua i le ofisa foi o mataupu tau le tau i Vailima, ae faatoa tatala aloaia ai i le Aso Lua. Ia ma saunoa ai foi ia latou faapitoa, potu faapitoa i le tau. Ia ma tatala ai e Fiame, o le tatou Palemia na tatalaina le fonotaga. Ia ma ave ai foi le faamalo i le Palemia ia i latou uma le auusufono. Sa ou auai ona o le taua o mataupu faapenei i tagata uma o le tatou atunuu. O le taeao nei la, na saunoa ai le Palemia Toga i le mataupu lea o suiga o le tau, filifili e latou foi na amatamea i lenei fonotaga faapitoa, ona o le afioga i le Palemia mai Toga pei o ia lea o le a avea nei ma taitai i le fonotaga lea a Taitai o le Pasefika o le a sosoo nei. Ia, ae tele foi lona sao e ave ai ia fautuaga taua mo le Pasefika i fonotaga ia faatoa maea atu a le lalolagi i mataupu ogaoga nei o fesuiaiga o le tau ua aafia ai foi ia si o tatou atunuu. Ae pei ona tatou manatua le tausaga 1991, le aso 1 o Fepuari na faatoa tatou maimoa ai lea i se afa uiga ese, siitia ai ma le tatou vaatele foi lele aumai faatietie i luga i tua atu o le fale o le Malo. O lona uiga e tusa lelei lava le malosi o le afa lea ma le afa lea na tupu i le 100 tausaga muamua atu, i le 1889, lea na gogoto ai vaatau e ono o Siamani ma Siamani, ia faapea foi ma Amerika. Ia ae tasi le vaa o Peretania na sau ai. O nā vaa na omai, e manua e amata atu i i le taua muamua, ona ua fetauai Malo nei e tolu, po o ai o le a avea Samoa e fai ma atunuu kolone i lalo o se pulega Malo ua manumalo. Ia ae fai e le Atua le iuga, i le auina mai o le fatele lea na gogoto ai le ono o vaa, na o le tasi lava le vaa e le i goto, ae na matua malepelepe lava. O lea foi la sa i ai le ave tele lava o le vaa lena, ua le iloa po o le Kalaiope ea, lea na tuu i totonu o le potu faamasino lea ua tuu i lalo. Ia ua ou le iloa nei po o fea le mea o i ai lena mo mea o le ave o le vaatau i na ona aso. Ia, lea la ua toe oso le tatou fatele i le 1991 i le aso 1 o Fepuari i le 1990, ae toe o le ofa lena, ia ae toe oso i le 1991 i le aso 7 o Tesema. Ia, e pei la o le i ai isi afa na mulimuli mai, ae pei o afa tetele ia na matua faateia ai tatou. Amata mai ai loa i ina lona uiga, mo tatou lava, o i ina na faatoa tatou iloa ai o lea ua i ai suiga o le tau. Lea la ua agai atu lava i le faateteleina. E laki la le tatou e le o tupu ai mea ia e tupu i isi atunuu o le matua leai o se kinu. Mavaevae le eleele. Ae a oo foi i timu ai ua matua maoae le lologa e tupu mai ai. Ia, o le agaga atoa lena o le taligamalo a le tatou Malo lea e fai nei. Ia ma o le o nei la, ia sa auai le ia ia le Minisita o Eleele ma le Siosiomaga o lo o faafeagai ma le suiga o le tau. Ia, o le upu amata lena i lenei taeao. Ia, a o le a lafo atu pe i ai ni outou fesili e a foi avatu ai so matou manatu. O lea o lo o i Apia le savali foi lele a le Komiti lea latou te faafoeina le sitiseni i Niu Sila. Ia, manatua o lau Afioga lava sa tataalogo atu i inei i Samoa i le naunau e finau le mataupu lea. O le a ni ou lagona o lea ua oo mai i inei i Samoa? O lea e i ai le matou feiloaiga lea e fai nei e faafiafi. Ma ou te momoli lau faamalo ia i latou aemaise le afioga ia Anae, ia faapea foi Aupito, o lea o lo o afio mai ai. Sa ma feiloai nei ma maua ai le fai ai le tonu o le matou feiloaiga nei i le 4. Sa ou matamata i le latou feiloaiga ma le atunuu ananafi ma o se agaga faagaeetia o lo o matauina o le toatele o lo o naunau ia tatala mai le avanoa lea. O le mea taua, atonu pe toe 4,000 tagata o lo o soifua pea na fananau mai le i le a foi 24 i le 1924 i le 1949. A o le iuga lea na fai, a faapea e manuia, o lona uiga o tagata uma na soifua i le taimi lea, lea na fai ai le faamasinoga, O lea na soifua mai i le mai 1924, le 1949, ma latou fanau. E manuia la ma fanau. Pe kora itiiti la ia ia fanau o lo o ia latou nei o lo o soifua pea. Ia, ae o le agaga lena e manuia ma latou fanau i le iuga lea na fai i le 1982.